Malawi Today. Kukulandirani nso kwina kulikonse kumene muli pano pa Malawi lero tikupitirizabe kukupasirani zimene zikuchitika ku Lower Shire. Kumeneku monga tikudziwa kuti apita ali chigawo chimenechi president wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP nde amayi ndi abambo uku ndi ku Kwangabu kumene afika a Professor Arthur Peter Mutharika nde kumene kunali zoyankhula za akuluakulu osiyana achipani kuphatikizapo awa George Chaponda ndi ena moposaposa a Professor Arthur Peter wa Mutharika amene ali mlendo wankulu kumeneku nde amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana. President wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP olemekezeka Professor Arthur Peter wa Mutharika. Shalom Mwamba, DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Amena zafora atati Shalom Mwamba. Ajisundile kari mwana bako wala mekezeka baba. Yes. Yes. Chalamamba. Apita woye! DPP woye! Apita woye! Mpulumushi wajesedwa uja wafika Professor Arthur Peter Mutharika amene afuna kuwanyamula ana Israeli ku Igupto kupita nawo ku Kenani. Mpulumushi wanu pangolini wa dziko la Malawi amene ali ndi makiya dziko la Malawi achitukuko ali pano. Apita woye! DPP woye! Shalom Mwamba. Apita woye! DPP woye! Wafika msogoleri wa chipani cha DPP chokoma
Profesa Arthur Peter Mutharika, Pangolini wa dziko la Malawi, mpulumutsi wa dziko la Malawi, ali pano. Apita woye! Apita woye! DPP woye! DPP woye! Jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba huko! Apita woye! DPP woye! Pangolini wa dziko la Malawi, mpulumutsi wa dziko la Malawi, timuwembe, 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 timuwembe. Mpulumutsi wafika, Pangolini wafika, pano Bangabu wafika. Apita woye! Apita woye! Pangolini wafika, amene anyamule ana a Israeli ku Igupto kupita ku Kenani. Atati woye! Apita woye! Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene ali ndi maki a dziko la Malawi. Ngati mwatopa ndi umphawi, woti akuchoseni mu umphawi ndi Profesa Peter Mutharika. Ngati mwatopa ndi njala, ngati mwatopa ndi kugona pa filling station kugula mafuta, ndiye khayo amene angawombole ya Malawi. Chala mwamba, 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 chala mwamba. Apita woye! DPP woye! Tipepe driver tikusundire kusokola kuno, kumene kuli zoyankhulira Sultan Kayima tatikere kuno, kuti bana anthu aone pafupi, tiyandikire kuno kuti bana anthu aone pafupi. Chala mwamba, chala mwamba uko! Kodi mwalembesa! Kodi mwalembesa! Apita woye! Mose wale wafika, Pangolini wa dziko la Malawi wafika, munthu amene ali ndi maki achitukuko cha dziko la Malawi wafika, amene tizapotere atati 2025. Sanja mwamba tiwaweke atati yawo, wepani huko. Apita woye! Apita woye! DPP woye! DPP woye! DPP driver tasuke pamono gari moto sokola kuno. Mwele pamono gari moto ya driver. Sikoma kwa mbili. Yana malo ano amene tafika. Tabwera ma MP ochuluka kwambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo. Komanso tili leader of opposition kuchokera ku nyumba ya malamulo, Dr. George Chaponda, amene ali pano. Bwana ndiye apase 2 minutes kuti akulandire malo ano. Akatola vice president athu azakupasani kuti muzatiyankhule malo ano. Ndipemphe leader of opposition Dr. George Chaponda, amene akuyang'anira nyumba ya malamulo ndi ma MP onse amene abwera pano kukuperekezani bwana pa ulendo umenewu kuti akulandireni malo ano. Apita woye! DPP woye! Chala mwamba! DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Profesa Mutharika woye! Ule mupite kwa president atu achipani chatu chokoma cha DPP, Profesa Arthur Peter Mutharika, amene azakhala president wa dziko lino September 2025. Woye! Ule mupite kwa Profesa Gertrude Mutharika, ule mupite kwa Secretary General atu wa Mukito, mupitenso kwa Regional Governor atu wa Kiacha, ule mupite kwa Vice President atu aku Mwera,
Manambeka, Honorable Joseph Manambeka MP, komanso lepe upite kwa inu nonse, maule kwa asogoleri onse. A president athu mawanga ine ndi ochepa. 1, ndikupempha mtundu wonse wa Malawi ukupepeseni inu a president athu Professor Arthur Peter Mutharika. Akupepeseni chifukwa inu munauza kuti mu September 2020 munauza kuti asankhe chitukuko kapena nkhanza. Anthu anasankha nkhanza. Simwaziona nkhanza? Mwaziona nkhanza. Number 2, a president mumanena ndipo anthu amanena kuti kuyendesa ziko imafuna a big boys. Sichoncho koma usangotenga munthu wamba osaziwa kuti azichita experiment mboma sizingaende. Imafunika munthu amene ali kaswiri. Ife tithokoze kwambiri a president kuti inu pa convention anakusakani kuti inu muyenera kupulumutsa dziko la Malawi. Chifukwa inu ndikudziwa kuti 1 ndi munthu wophunzira kwambiri, ndipo dziko la Malawi lili bwino kuti tili ndi prophet. Dziko la lino munthu amene waphunzira kwambiri, komanso 2 ndi munthu amene analinso nduna mdziko lino, koma 3 ndi munthu amene anali president. Kalanso president ndi zinthu zonse zinali kuyenda bwino. Sikungolowa opanda experience yonse munali nayo. Ziko zonse zinali kuyenda bwino. Inflation inali bwino. Anthu anali kugula fertilizer ndi zinthu zonse zofuna pa mtengo wabwino. Sizasopano. Ndiye chifukwa chache ife ku nyumba ya malamulo a president athu tikumuyitanisa president Chakwera kuti azayankhe chifukwa chache waononga dziko lino la Malawi. Tifuna kuti ayenera kuyankha vuto tili nalo la mafuta mdziko lino. Ayankhe. Tifuna ayankhe kuti dziko lino pa nthawi ino ili mvula nkhani ya fetereza sikuoneka kumene kuyenda. Tifuna kuti ayankhe nkhani za NRB ndi zimene zikuchitika. Tifunanso ayankhe nkhani ya Katangale ndi zina zonse zimene zikuchitika mdziko lino. A president umalizira chimene ninganene kuti anthu a Malawi muyenera kuziwa kuti a president awo tili nawo awo ni munthu akati anene chinthu chimachitika. DPP woye! Tonse alliance tonse tinali kuziwa chilichonse chimene ali kunena chinali chonama. Sichoncho zonse anakunamizani zachitika. Choncho a president at Professor Arthur Peter Mutharika kanena zimachitika. Imawawa ningoti zikomo. Chalamwamba. Amene akufuna kuti Chakwera achoke Chalamwamba. Apita woye! Mukufuna Chakwera achoke? Chakwera achoke! Chakwera! Apita woye! Bwana pano ndili ndi Vice President wa chigawo chakumwera olemekezeka Bambo Manambeka MP. Bwana ndiyapemphe kuti akupaseni mpata muyankhule malo ano. Zikomo kwambiri Vice President. DPP woye! Ngabu woye! Ibwerezeso Ngabu woye! Mwalandira president athu. Mwalandira alese Chalamwamba. Titi! Woye! A president athu Professor Arthur Peter Mutharika ulemu wanu. Komanso ulemu kwa mai athu a Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu. Komanso ulemu a leader of opposition
Dr. George Chabonda komanso Secretary General athu komanso ndi executive yonse ya ku region komanso region ya ku Eastern ulemu wanu. A President kulandireni kuno kwa Ngabu. Mwaona pano pazaza chifukwa makukondani. Ndiliwe mmawakonda adadi chifukwa mwaima pano kuti adadi ayanke mavuto anu. Mukuvutika inu anakunamizani muzidia katatu. Mukudia katatu? Mukudia katatu? Si mukudia katatu. Ango dinamiza pano fetereza a professor Adapita Mutharika namushali 18,000 pano ndi 120,000 fetereza. Ndiliwe ndiye a president abwera kuti azakuoneni komanso amve mavuto anu chifukwa pa September 16 chaka cha mawa azakhala president wa dziko lino kuti mavuto onse tifuna mavuto onse azathe pa September 2025. Ndiye a president tiyankhuleni. A president tiyankhuleni. Muyankhule ndi anthu anu kwa Ngabu kuno. Mwasimikizire kuti 2025 mukulowanso mboma. Kuti mavuto onse anjala athe. Komanso maboza athe. Komanso nkhanza zithe. Anana mazambiri mbiri kuno ku Lower Shire. Amati anakonza njanji kuchokera ku Malaka kupita ku Blantyre akonza njanjija sana konze komanso angopereka zina akuti Gwanda Chakwamba highway ilipo. Inu mwaiona uje ni Gwanda Chakwamba highway zaboza akuti so Sidiki Mia highway ilipo. Iwo ndi aboza. Professor Mutharika amanena chimene zachita basa zachita chimene amatani amanena ni mawu amene wa president athu Professor Mutharika mwaulemu ndikupaseni nthawi muyankhule ndi anthu anu apano pa Ngabu. Zikomo kwambiri. Jala mwamba. Sikoma president sikoma. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abengo oye! Adani oye! Ngabu oye! Nonse oye! Wani nonse? Mwibwanji! Ile ndi mlokambiri. Noyamba nipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika. Komanso nipeleke ulemu kwa akulu onse a chipani DPP. Asogole wonse yambi sikachwe munthu aliyense nthawi palibe. Komanso ulemu kwa ma MP onse muli pano. Komanso ulemu kwa ma district ma constituency muli pano. Komanso ulemu kwa ma shadow muli pano. Komanso ulemu kwa onse muli pano ulemu wanu. DPP oye! Noyamba ndikuthokoza kwambiri kuona unyinji otere pano pa Ngabu. DPP oye! Nthawi yonse ndikabwera pano munakubandira ndi ama unyinji mwachikondi mwachibale ndipo popitiriza zimenezo. DPP oye!
Boye. Ine ndabula kuno kuinza kuone. Dibi boye. Ninakusoani kwambiri. Dibi boye. Ine sila mulani soe. Osa nami zadri. Nikuzabul mukuna zona. Nikona mkobe zangu nikona za jikoni. Dosanga. Komazo kubri ya kwa mbele. Neni kuzabu mukuna zona. Nimuna nisoa. Koma. Osa jera baswa nikukwea sokuno. Debi moye. Omaso dibibi kukwela mboma. Dibibi we. Dibi oye. Unini konse. Profunda zimela tensa sagidazi. Dibi moye. Ife kukwela. Navomela. Unini meso. Dibondi maso. Omaso ndiwi nanso. Debi boye. Debi boye. Debi boye. Koma kudile zikijike. Yemki muzavote. Tambrazmezo. Muzavota. Muzavota DBB di adali. Ziko kwambi. Kwa kudi muzavote. Ndiye muzalembesa. Mwaba kulembesa. Kalembea namba zana. Paka ba December 11. Nifuna mutwari yense amefika zaka 18 akalembesa. Dibi moye. Ambi mwamesa. Imikali mikona ndione. Very good. Very good. Very good. Dibi moye. Kwa ndikona antwambi achinyamata. Sinikona antwa achikulile. Deni kubempa bambi. Kodi mukapita kumuzi. Makola anu aja. Jama mukapa semoni. Mukauze kudi. Adadi akudi moni. Dibi moye. Omaso adadi akufuna zabu no kwambiri Dibi boye. Omaso muka pempe makwa twaya. Uyiso akalembese. Omaso adabote. Uziko na utilikonse. Yopa kaipano kuli mavuro kwambiri kono. Dibi boye. Ikuzwa zanjawa. Antra kubudika. Ena kudyanyika. Dibi moye. Ena akudya mangu awisi. Ikuzwazme. Zonse zimezi. Chokudi pali boma. Zimesizwa zime akufuna kujida. Dibi mo. Sakuziwa kina akufuna kujida. Anakuzanguni muzadya katatwe. Pano mukudya katatu. Dibi boye. Pano ndana mina maja katatu pano. Wali bebe. Wali bebe. Ikuizane. Tuliba 16 September. Mwali meli joke. Mwali joke. Omaso zizokwela zisinge. Wazi tu zakwela ni zakwela. Kamini wakwele sazi tu. Niya sazi azo zisinge sopano. Niya zaki la matamani. Maso ni kukale report. Kuri ujipani kuri kuya kwa mbele. Ujipani dosa kulizana. DBB. With about 16 September Mawa, the Gavote,
komanso kuti DPP komanso adadi abwere mboma. DPP oye mezo tagwirizana. Choncho ndikupempha kwambiri kuti mpitirize kusapota chipani chimenechi komanso kusankha maphungu komanso akhasa a DPP. DPP oye pakali pano kuno kumsanje ndikuchikwawa kuti phungu moto amayo one MP. My God, one MP. Nikupempha DPP oye nikupempha chawa cha mawa a MP onse 5 kumsanje ndi 7 kuchikwawa akhaya DPP. Kuti adathandizira ino ife tikubwera tikabwera tikoza zonse siyasiyana zimene tinayimisa mamisewu masukulu kanti zimene tinayamba masumazimisa ife tidapita zimene. Choncho DPP oye monga ndanena kale kuti mezikitike kufuna kuti tonse tilembese mazikikote. Choncho ndikuzisoka mbiri mabwera mawu nyinji tidabweraso nthawi na kampeni gamba tidabwera. Choncho ndikuzisoka mbiri nonse mwende bwino abe udalise nonse zikomo.